Tidak hanya ahli menggiring bola di lapangan, beberapa pesepak bola dunia ini ternyata juga ahli di bidang tarik suara. Siapa aja mereka? Selengkapnya di Sport Bites. Pertama, Dani Alves. Pada tahun 2018, ketika Dani Alves masih berseragam PSG, ia mengalami cedera ligamen yang membuatnya harus absen selama 6 bulan. Ia pun juga harus rela tidak membela timnas Brazil di Piala Dunia. Namun, tak mau kecewa yang berlarut, Alves pun mengejutkan para penggemarnya dengan mengeluarkan karya musik terbaru di minggu pertama ia recovery. Dalam lagu yang diberi judul Suave itu, Dani Alves juga menggayat musisi Brazil Thiago Matheus serta mantan pemain Barcelona yang juga seorang musisi Pinto. Lagu Suave rilis sehari setelah Piala Dunia 2018 dimulai. Kedua, Sergio Ramos. Pemain belakang andalan Real Madrid dan juga timnas Spanyol yang dikenal garang ini ternyata memiliki suara yang merdu loh. Pada tahun 2016, ia menyanyikan lagu resmi timnas Spanyol untuk Euro 2016 yang diberi judul La Roja Baila. Tak sampai di situ, Ramos kembali menciptakan dan juga menyanyikan lagu resmi timnas Spanyol untuk Piala Dunia 2018. Lagu yang berjudul Otra Estrella en tu Corazón atau dalam bahasa Inggris Another Star in Your Heart juga menampilkan penyanyi Spanyol Demarco Flamenco sebagai rekan duet Ramos. Hingga kini video klip lagu tersebut sudah mencapai 18 juta lebih views di YouTube. Ketiga, Jesse Rodriguez. Jesse memulai karirnya sebagai seorang penyanyi pada tahun 2014. Saat itu mantan pemain Real Madrid ini berkolaborasi dengan temannya DJ Nuno. Tahun berikutnya, Jesse berkarir solo dengan memakai nama panggung JM. Ia mengeluarkan lagu berjudul Yo Sabia pada tahun 2016 dan saat ini sudah dilihat lebih dari 32 juta kali di YouTube. Kini pemain asal Spanyol itu tidak memiliki klub karena sudah resmi dikeluarkan dari PSG. Sembari menunggu klub baru yang mau menampungnya, mungkin JM bisa fokus ke karir musiknya. Keempat, Memphis Depay. Pemain Belanda ini memulai karirnya di musik hip-hop pada tahun 2017. Ia merilis lagu yang berjudul LA Vibes yang juga menampilkan salah satu rekannya di timnas Belanda, Quincy Promes. Baru-baru ini, Depay merilis video dari lagunya yang berjudul Heavy Stepper di akun resmi YouTube Memphis Depay. Selain di akun YouTube, lagu-lagu Depay juga bisa didengarkan di beberapa aplikasi streaming musik. Pemain Lyon ini cukup serius dengan karir musiknya. Ia mengatakan setelah tidak lagi bermain sepak bola, ia akan fokus berkarir di industri musik. Itu dia tadi 4 pesepak bola yang memiliki karir bermusik. Sekian untuk kali ini, sampai jumpa!